So we're gathered here today and this weekend, um, to chant these beautiful names that Indradyumna Maharaj was telling us about this morning. Siamo qui riuniti oggi per cantare questi meravigliosi nomi che Indradyumna Swami Maharaj ci ha spiegato questa mattina, ci ha raccontato. And we know from our acharyas that the holy name is not different from Krishna. Maharaj ci ha spiegato come i santi nomi in realtà non sono diversi da Krishna. In fact, Rupa Goswami in Namashtakam says that the holy name is represented by the sound vibration and by the form of the Supreme Lord. So both of them are the holy name. Infatti Rupa Goswami nel Namashtakam spiega come Sound il santo vibration nome and the form. è composto dal suono e dalla forma. Short sentence. And so but that means that when we chant these names, it's not just sound, it's not just music, it's not just fun, it's not dancing. I mean, dancing is definitely welcome, but it's not just that. When we chant, Infatti, it's not just. infatti quando cantiamo non è solo ballare, non è una cosa, non è solo musicale, voce, danze. All of that is our offering to Krishna, but Questa è la that's nostra not the point. Questa è la nostra offerta a Krishna, ma questo non è il punto. And Srila Prabhupada is telling us that chanting the Hare Krishna mantra means keeping Krishna always within our heart. E Srila Prabhupada ci spiega come cantare Mahamantra significa tenere sempre Krishna nel nostro cuore. So it's not, like I said, it's not about music. It's about our relationship with Krishna. It's about inviting Krishna into our heart. Non è tanto sull'aspetto musicale, ma è più come invitare Krishna all'interno del nostro cuore. It's about our loving exchange with Krishna. Uno scambio d'amore con Krishna. Expressing our affection. Esprimere la nostra sentimento, amore. Yeah. Complimenting Krishna. Fare dei complimenti a Krishna. Being seen by Krishna as well. Essere visti da Krishna allo stesso tempo. So, yeah, it's a relationship. It's not so much a process. The main point is the relationship. Il punto principale è questa relazione, avere una relazione, non c'è niente di meccanico, non è un processo. So let's try and keep Krishna in the center of our attention. Cerchiamo di tenere Krishna al centro della nostra attenzione. Throughout the whole day today and the whole day tomorrow, as much as possible. Durante tutto il giorno, oggi, domani, più che possiamo. Which means when we sound the name, Krishna is here, so we're talking to him. Questo significa che quando noi vibriamo i santi nomi, Krishna è qua con noi. So let's express whatever there is in our heart. Either it's a prayer or a cry or love and affection. Quindi esprimiamo quello che ci sorge dal cuore. Let's try, at least with each word, with each sound. Proviamo con ogni parola e con ogni vibrazione, ogni suono. Make it an expression. Yeah, one little excerpt from that Namashtakam by Rupa Goswami. Little excerpt from Namashtakam by Rupa Goswami. Un piccolo estratto da Namashtakam di Rupa Goswami. Just as a last inspiration for us to keep in mind. Un'ultima ispirazione da tenere a mente. O Krishna Nama. O Krishna Nama. Nama. O inspiration of Narada's Veena. O ispirazione della Veena di Narada. You are full of sweetness. Sei pieno di dolcezza. Which is like an ocean full of waves of nectar. Che è un oceano pieno di onde di nettare. If you wish, please appear constantly on my tongue. Se lo desideri, appari nella mia lingua costantemente. Along with transcendental affection for the Lord. Together with transcendental affection. Insieme a questo amore trascendentale.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Rama Rama, Hare
Hare
Hare Krishna,
Rama Rama Hare Hare
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare,
All together. Hare Krishna. Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Shri Radha Raman ki jai. Shri Jagannath Baladev Subhadra ki jai. Shri Gaur Nitai ki jai. Shri Prabhupada.